E taua lau Afioga, e i ai lou talitonuga e taua tele ia faaiuga mea nei o taitai. Ua i ai lou talitonuga a sese loa le faaiuga a se taitai, safa le Matagaluega, o le aufaigaluega ae safa uma ai ma le atunuu. A o le mea sili ona leaga, o le tuuaia o le aufaigaluega, ae mafua mai i le taitai, mafua mai i ina. O le mea la lena e a foi e matua faaeteete i ai i le mea lea o le tuufau o le Minisita e alu lava ia i le mea e manao e fai. E leai se isi e faapea atu, faatali, taofi, o na e sese lau mataupu na e fai. E oo lava i totonu o le Palemene le Minisita lea. A fai atu lea i le i le a foi i le i se moli ae fai mai lana tala, se i ou mafaufau po o se mea talafeagai. E pei o ia e loto ai le le ia le faaiuga o se mea matautia tele lea i se Malo, o le i ai o se Minisita e i ai totonu i i ae le fautuaina. Ua fia faaali lona power, ae e leai se malamalama e tasi o i ai.